izipho zikamoya oyingcwele. Njengoba sishumayela kapha ke sithetha ngomoya oyingcwele. Ngifuna uqiniseke uzazi namhlanje uba ndinayo umoya oyingcwele okanye andinayo. Ngoba abantu abaninzi sebeqhathiwe kakhulu. Umoya oyingcwele simprova ngezwi uba ukhona nyani naye emntwini. Ngoba one uza nento ezimbili, uza nesipho. Wakuphi isipho umoya oyingcwele, ube nesipho, ube negift ozawusebenza ngayo ukukholeni kwakho ekukhonzeni kwakho. Andithethi mina ngento ozayinikwa ngumuntu athi wawuxabana nalo mntu athi into yam le lapha kuwe ndiyayifuna. Ndithetha into ozayinikwa nguThixo, because ungayithathi into yomntu, ngoba ngomso nizawuxabana nomntu athi uhamba nento yakhe kanti eyomntu ungayifuni, funeka Thixo. Lithi ke ngoku izwi lenkosi ke ngoku ukwizipho, uphiwe isipho. Once wamkela uYesu, wamcela umoya oyingcwele, abe seke uphi isipho ozawusebenza ngaso endlini kaThixo. Namhlanje udibana nomnye umuntu efuna ungena kule, akayazi uba kahle kahle ndifitha phi mina. Akayazi because ayibone ngathi leya inhle seke lapho, xa ngathi leya ingathi iseke lapho. Amen. Because akayiqondi uba kahle kahle isipho endisiphiweyo mna sokusebenza endlini kaThixo sithini. Amen. Lithi ke ngokwizwi lenkosi, wakufika umoya oyingcwele ekholweni babalo, kuvela isipho. Hallelujah. Zimbili upha isipho. Amen. Abeseke kube sekuvela nesiqhamo. Ngifuna ukuxela leni into engokwenza ukuxela yona. Isipho ungakwazi ukusifake, ungakwazi ukusiacta ube ngathi unaso, but isiqhamo ngeke ukwazi. That is why ngofuna izwi lenkosi, lithi izwi lenkosi abantu abasindisweyo nabakholwa nyani nizawabona ngeziqhamo, because liyayazi uba isiqhamo ngeke usiacte, ngeke usifake. Funda ke mama sivele uthini verse 1. Malunga nezipho zomoya oyingcwele kukho izinto endifuna ukunicacisela zona mawethu. Niyazi ukuba ngokuyana nisengabayedini, nihlawulwa nikuphekiswa zizithixo ezizide. Ngoko ke yiqondeni into yokuba akukho bani ukhokelwa ngumoya kaThixo unokuthi uqalekisiwe uYesu. Akekho umuntu okhokelwa umoya kuThixo ngathi uYesu uqalekisiwe. Yes. Futhi kungekho bani onokuvuma ukuba uYesu uyinkosi engakhokelwa ngumoya oyingcwele. Yes. Kukho iintlobo ngeentlobo zeziphiwo. Nantsongo. Yes. Kodwa zivela kumoya omnye. Zonke zivela kumoya, iintlobo ngeentlobo zeziphiwo zivela kumoya oyingcwele. Kukho iintlobo ngeentlobo zemisebenzi, kodwa kusetyenzelwa inkosi enye. Nalapho kwimisebenzi zivela kwimoya oyingcwele. Kukho iintlobo zeziphiwo zamandla okusebenza, namandla wokusebenza. Kodwa xa zizonke zivela kuThixo. Zivela kuThixo, aziveli bantwini, zivela kuThixo. That's why ndithi ungayithathi into yomntu, umuntu akuhamba akumonele. Utheni ngoku seke nje ngoku ilaa nto yam ndamnika yona, awungayithathi into yomntu, funeka Thixo. Ikwanguye nozamela ulowo nalowo. Yes. Verse 7. Kuthi sonke ngabanye umoya uzibonakalisa ngendlela ethile. Uzibonakalisa umoya wakufika ngendlela ezithile. Akasibonakalisi ngendlela. That's why sithi ke ngoku once wasindiswa, phela umcela uThixo uthi ndicela umoya wakho. Enenjongo yokuba sakhanye. Injongo yodwa kuba sakhanye. Verse 8. Umntu othile umoya umnika ubulumko. Omnye umunikeza ubulumko. Ubulumko buvela kuThixo. Aze omnye amnike ukwazi. Omnye amnike ukwazi.
lo ubona ba ubulungu obulapha maluba ndiyamazi mane ngekakhona uthene ehlakaniphe kangaka nje wafumana umoya oyingcwele kwa wafumana ubulungu omnye amnikeza ulwazi ubona ba Thixo lo muntu naye manje ulwazi kanalo wayengenje engekakho wafumana umoya oyingcwele wanolwazi ya ya omnye umnikeza umonde omnye kwazi ukuchapha nje athi suka ndiyamyeka mina ngafuna ukukholwa but omnye amnikeza umonde indlela kanomonde ngayo uyabonakala ba ohlele ngumoya kaThixo ya omnye amnikeza amandla okuphilisa ya igift le evela kuThixo waziwe nje bathi uba wabeka isandla ngolwana umuntu ngeke ungaphili igift le yesuka phezulu ethenga intwalo mne abantu abazahamba bethwala bethatha izinto thikolosha kodwa igift kaThixo uba umnikeza amandla healing lo mzalwane yes umoya umnika amandla okwenza imiqondo omnye umnikeza ukwenza i-miracles antethi le nto niyibonayo nayo abantu bethwalela befakela iringi besenziwa yonke imikhuba lezicaweni kodwa ndithetha nge-miracles mna eziya zazenziwa nguYesu igift leyo evela kumoya oyingcwele hayi umdlalo omnye umnikeza umonde omnye umnikeza amandla wokuphilisa omnye umnikeze haleluya ukuhlakanipha iyaqhubeleka omnye umnikeza amandla okushumayela uba umnikeza imayikhi le intombi unikeza imayikhi le insizwa ive nje uba iyaphefumula hayi abantu abazahambe bedlala kuthiwa bengashumayeli hayi bengashumayeli uphiwe mani lamntana le eve shumayela uzajonga ukushumayela uve kuthiwa ye ebenganxilanga bezantsi asogift kaThixo leyo ngumzenzisi ngum-acti lowo engaThixo igift ihamba nobungcwele kuthiwa ye akashumayeli kodwa ingxaki yakhe mani ingxaki ubethwa nje ukuba unomona ha ngeyiphi le igift enjalo amen haleluya ashayela usisibindi sangena abazalwane haleluya inama Corinthians chapter 12 says 1 Corinthians chapter number 12 igazi lemfa inama hallelujah. Sifunde ku-1 Corinthians ke sisi chapter number 12 bese siku-verse number bani ngoku siku-verse number 10 amen siku-verse number 10 cela uqhubeke ke mem umbi amnike ubuchule bokucalula omoya umbi amnikeze ubuchule bokucalula omoya amjonge nje umzalwane Thixo ngowuphi lona umoya ulapha ingaba umoya kaThixo igift le amen ya nxa uthi ahlolana umoya ubone ba lona umzalwane uhlola kwa Eli uba lona umoya operate apha ingabe ngumoya kaThixo na okanye sesinye spirit nje esingesinye esi haleluya omnye umnikeza ke igift yokucalula omoya
Yes. Omnye umnika isiphiwo sokuthetha iilwimi. Omnye umnika isiphiwo eso sokuthetha iilwimi. Ayisimeke kule lwimi lesima apha ke sibreak up before siva abantu besithekela into esingazazi. Esime nje kancinci kule lwimi ke sibreak. Kawufundele verse mama futhi. Omnye uthini? Omnye umnika isiphiwo sokuthetha iilwimi. Omnye umnika isiphiwo sokuthetha iilwimi. Uyayiva kuthiwa omnye. That means ke ngoku awukwazi ukuthi ngoba uva lo esenza lo uzisola uthi hayi noba ndingakholwa. Because lento inikezwa nguThixo. Uba unayo le gift uyifake. Konke uThixo ngale uyinikeziweyo nguThixo. Malibonke igama lenkosi. Ya othwana abantu asethe lesingasayida bethi umoya ethi China. Hallelujah. Ngoba uzama nje bakuthiwa naye uthethe ngelwimi ezintsha. Sisipho esi sikamoya oyingcwele. Hallelujah. Ndifuna ukuyicacisa namhlanje nivi bazalwane. Nikaziyazi umzalwane ekhaya noma ndingakholwa. Kutheni nathi ngathethi ngelwimi ezintsha? Ithi iBhayibhile omnye. Kutheni ungasoli ngale gift yokwazi ukuya ngokwazi ukubona healing? Ngoba lithe izwi lenkosi omnye abanye bazanikezwa ukubeka izandla baphila abantu. Eminye bazanikezwa ukwenza miracles. Igift leyo unikezwa lowana. uThixo unikeza ngokufuna kwakhe. Malibonke igama lenkosi. Yena le mihlolo siyibonayo ecaweni uve kuthiwa bayatrainwa ngokuba train ukuthetha ngelwimi ezintsha. Thetha into ezicaweni kuthiwa ningakholwa kulesi yoba train ilwimi ngingabi lessons. Ningazihambi lessons zo healing. Qhubeleka mama. Aze omnye amnike isiphiwo sokutolika. Omnye ke ngoku amnikeze isiphiwo akakwazi ukuthetha lo ezinto. But uyakwazi ukutolika uba uthi ngo that's why xa ufika kuye. Amen. Mina ndingaziboni izinto. Lo uthethayo uthetha nje akaziva lo abekhona. Omnikazi isipho ngokuba lo akwazi ukutolika lo ozithethwa ngulo. Nansi ke bona ndifuna ukuxela abazalwane nansi abathikexile khona. Xa ufunda incwadi yezenzo lithi iBhayibhile bathi bakwehlelwa ngumoya kaThixo bathetha ngelanguage ezingezinye. Amen. Bathethi bonke behlelwa ngumoya kaThixo bathetha ilanguage ezingezinye. Lithi ke ngoku iBhayibhile xa uqhubeka nala vesi abantu babehleli ngaphandle babeva bathini ukuthetha. Because aba bantu bathetha ngelanguage ezivuwayo ngabanye abantu. Bethuka aba uba bethetha ngohlobo bengasongawo amaXhosa bathetha isiXhosa. Bengasongawo amaPedi bathetha isiPedi. Bengasongawo amaZulu bathetha iAfrikaans. Njalo njalo eziya ilwimi zazithethwa pha. Zazilanguages ezisithethayo apha emhlabeni. But ke ngoxa ufunde enye ivesi ke upha ukuthi kwincwadi yezenzo lithi ke kukwi-languages ezizezezulu ezingavuwa mntu. Nantsi befika ibhideke khona ngoku uboma lo kuthiwa uthetha ilanguage yezulu but ubona uba akakhohlakalanga thuka. Uthetha ilanguage yezulu ekhohlakele nje exakwe nguye. Akho kwanto izintsha nganto kulo. Umzenzisi. Amen. Ngoba lo xa uthetha kwezezulu ilanguage silindele uba noko. Hayi man. Sokwazi ukucommunicate nengelosi wena. Hallelujah. Abanye bayazithetha abanye bayathi bazitolika. That's why xa ufunda izwi lenkosi liyanqanda lithi xa zingatolikwa makuthulwe. Amen. Qhubeleka. I think chapter 14 lo. Kodwa ngulo moya mnye owenza yonke lento. Yes, but ke umazalwane manje ilungisele ndi makuthule because xa ufuna izwi lenkosi lithi kukho indawo kwalapha eBhayibhileni lithi babethetha ngelwimi ezintsha beqhubeka bethandaza babengekho batolikayo.
So asinawuma phambi kwaThixo sithi hayi makathule khona uthetha ngelanguage singakatholiko. Amen. But uPaul power inqanda iconfusion esekho le khona namhlanje. Ade ngena nje pha eminyango ubone ba nalo uthetha ngelanguage ezinje. Ilizwe linje, hlabathe linje. Thetha ilanguage ezulu. Lo udlaliwe ngabantu manecaweni. Hallelujah. China. Funda mbebisikhodo. Funda sis. Amen. Uthe uthatha umoya, uthatha Bible ngeyihleka nje abazalwane. Uthe uthatha umoya xa esenkonzweni nakanankosikazi. So unkosikazi wakhe xa kefunda iBhayibheli uthi funda sis. Xa iphuma ecawa khalaza unkosikazi Bible. Sundibiza sisa so sisi ku. Ndi unkosikazi yanilimaza lento. Amen. Funda ke sisi. Amen. Yanilimaza na. Ale. Funda ke bebe. Kodwa ngulomoya mnye owenza yonke lento. Yonke lento yenziwa ngumoya kaThixo. Ezi gift zenziwa ngumoya kaThixo. Yeah. Umuntu ngamnye umnika isipho esahlukileyo ngokubona kwakhe. Hayi, awunikwa ngokuthanda kwami, unikwa uThixo uyabona ba into efanele uIminathi nansi. Into efanele uSisimayoli nansi. Into efanele uLchume nansi. Umnika ngokuthi wena thandaza nje. Thixo diniki into yasezulwini. Bayivele. Uma kufuneka nje operate kweyiphi office. Uthandaza kuThixo. Yaqhubeleka. Yes. Umzimba unamalungu amaninzi. Yeah. Verse 12. uKristu unjengomzimba. uKristu njengomzimba. Yes. Wona unamalungu amaninzi. Yes. Kodwa ube wona umnye. Umzimba unamalungu. Umzimba unantwana abazalwane? Unamalungu amaninzi. Unendlebe umzimba ndithi. Umzimba unamehlo ndithi. Umzimba unomlomo, umzimba unezandla, umzimba unemlenze, umzimba unesisu, umzimba unomqolo, umzimba unamadolo, unephathe ezininzi. And zonke ziyadingana. Ilihlo alikwazi ukuphakamela inyawo. Lithi wena uBhethele ubonelwa ndim wena. Ngoba nenyawo zizawuthi akho ungayakhona ulilihlo wanjelwa ndim. Besisu sithi hayi ngeke survive kudima ogcina ukudla. Nengqondo ithi hayi ndim unicingelwa ndim nini nendlebe. Lapho umzimba unamalungu athena abazalwane amaninzi. Akakwazi ke onikezwe isipho sehealing aphakamela onikezwe isipho. Malibonke igama lenkosi. Omnye athi hayi mina ndim okholwayo apha. Ndim ndodwa othetha ngelimi ezintsha. Nina nisindiswanga nina nikholwa akazikwa nto niksilo. Malibonke igama lenkosi. Ngoba umzimba unamalungu amaninzi. uThixo unikeza ngokufuna kwakhe. Ndimo shumayelayo nina nazinto ndimo vangelayo nina ndimo fundisayo abazalwane lithi iBhayibhile esisiphamela umzimba namalungu athe amaninzi ayadingana ngesisilinda namalungu. Izandla ziyayidinga inhloko, isinqa siyawudinga umlenze, iminwe iyadinga. Haleluya. Ayadingana namalungu. uThixo unikeza ngokufuna kwakhe. Yaqhubeleka ngokuthandaza. Yes. Ngokunjalo nathi sonke noba singamaJuda Yes. okanye amaGrike. Yes. Nokuba singamakhoboka okanye singabakhulekileyo. Yes. Sabhaptizelwa mzimbeni mnye. Mzimbeni mnye. Yeah. Ngumoya omnye. One. Yeah. Futhi sasezwa kwalo moya mnye. Yes. Verse 14. Kaloku umzimba lo awulolungu linye. Awulolungu linye umzimba. Hayi. Yeah. Ungamalungu amaninzi. Ungamalungu amaninzi. Yes. Nokuba unyawo belingathi. Kaloku mna andisosandla. Yayiva uthi inyawo. Ngoko ke andingowomzimba. Yayiva nje loo nto leyo. Loo nto ibingayikuluwenza unyawo
lungabi lolungu lomzimba. Noma lingaphakama libone ngathi lingcono kunomlenze, kodwa yona lilungu lomzimba. Yeke mema. Amen. So abo ndiyakhona abantwana bakaThixo, abufika khona kukho abantu abaphakamelanayo ngezipho zikamoya. Zikhona zozipho zikamoya ingcwele ezikaSathane. Abufika khona okhona umuzibone ngcono athi hayi mina ndimoshumayela kakhulu, ndimovangela kakhulu, ndimo one-healing, ndimo akhompithe nabanye abazalwane abangayazi uba eso isipho sisipho sesikaSathane. Ayisona isipho sikamoya ingcwele. Ezikamoya ingcwele ziyasebenzisana. Futhi azina-competition, aziphakamelani ngoba zisuka kwisource eyi-one, umoya kaThixo baba. Amen. Hallelujah. Ya ziyabambisana zibambisana zezilapha. Sicula apha ngaphambili zibambisana. Hayi ngathi ikhaka ibambanga manubana. Hayi. Zibambisana. Angeke umoya kaThixo ubanzima. Athi umntana sasikhonza naye apho wayicula gqithi kuthiwa ngumgwini. Wayicula lo mntana lo. Wayicula futhi sivuyile sithi hey. Ngafumana intombi ecula kanje. Yasibalisela enye imini ibalisela noma kaje ithi yo yazi tata. Mina ndagxotha entlomzweni apha eFilipi. Ndagxotha kwathiwa jonga hamba wena kolalina. Uthi usiculele kwanolala ungaphinde uqaye kwangoko. Uyayilosa. Uliwa worship team ngabantu abangenamoya kaThixo. Njengoba thina sivuya sithi because wavuka kanti ngapha udendiwe ngabatwayo. Thina ezinye inkala nzinzipha ezivele zifomba ezingenayo kwamoya kaThixo. Amen. Ya ungamthathi kancane umntwana kaThixo ngoba siyadingana. Amen. Ya uyandinga ndiyakudinga. Siyadingana kweli lizwe. Hallelujah. Ya akekho umuntu ohamba yedwa sesikhulukhulu. Uyandinga, ndiyakudinga. Milungu omzimba yadingana. Ngeke inyawo liphakamele iliso. Ngeke iliso liphakamele izandla. Ngeke izandla liphakamele inhloko. Umzimba wodwa. Futhi nangaye umunwe lo xa uqaqambayo lo munwe kuve amanye amalungu yonke indawo. Hallelujah. Chapter number 5 is time.